kertas LTR rak 1 sama rak 2 ke A4. Caranya gimana? Jadi kita masukkan bintang 28 bersamaan, terus bintang lagi, terus kita pilih modelis, terus copier, terus option, pilih CST. Nah, di sini harusnya 0, kita ganti 0, tekan OK, dengan sini 0, oke. Kemudian kita set, tekan lagi 28 bersamaan, bintang, kemudian copier, pilih option, CST lagi, surname, oke. Cara set, nah, gampang kan? Nah, jadi ini untuk fotokopi, ini yang buat di videonya. Easy go.